Salam sejahtera tuan-tuan dan puan-puan, saudara-saudari sekalian, apa kabar semua? Nama saya ialah Dr. Lee dan saya berasal dari Bukit Mentajam di utara Semenanjung Malaysia, dan buat masa ini saya tinggal di Kluang Johor. Jadi selamat menyertai program YouTube dan selamat berada di YouTube channel saya. Jadi seperti kita sedia maklum, kali ini saya akan menunaikan permintaan seorang subscriber. Saya rasa dia adalah subscriber ataupun semata-mata peminat. Dia telah meminta saya untuk mengajar prefixes dan suffixes. Sebelum ini ada juga seorang subscriber ataupun setakat peminat yang meminta saya untuk mengajar order of adjectives. Jadi order of adjectives pun telah saya habis mengajar. Jadi sekarang saya akan mengajar prefixes and suffixes seperti yang diminta oleh seorang daripada mungkin peminat, mungkin subscriber. Dan saya dengan suka hati, dengan besar hati berkongsi dengan kalian apa yang saya tahu tentang suffixes, tentang prefixes. Sebenarnya bagi orang atau orang yang meminta saya untuk mengajar order of adjectives dan sekarang prefixes dan suffixes, pada pendapat saya mereka ini agak mempunyai, saya rasa mempunyai pengetahuan yang agak mendalam ataupun luas tentang grammar. Sebab bagi saya, dalam buku saya level 1, level 2, level 3 juga saya tidak akan mengajar order of adjectives, saya tidak akan mengajar prefixes dan suffixes. Sebab nombor satu, seseorang itu perlu didedahkan kepada banyak perkataan, banyak kosakata, baru dia boleh membuat ataupun memahami prefixes dan suffixes dan order of adjectives. Pasti kedua-dua orang ini banyak pendedahan kepada bahasa Inggeris, tetapi masih kurang pasti atau kurang memahami penggunaan atau artinya. Jikalau tidak, saya rasa orang biasa tidak akan meminta saya untuk mengajar ini. Bagi saya, kalau buku saya sekurang-kurang pun buku keempat baru saya mengajar, sebab mesti mengetahui banyak perkataan, mesti didedahkan kepada banyak kosakata, dan bab ini amat luas. Saya akan bermula dengan prefixes, lepas itu barulah ke suffixes. Jadi kedua-dua orang yang meminta saya ini, saya berharap kamu dua cukup sabar dan boleh menunggu sehingga sekarang untuk menonton YouTube channel saya. Sebab waktu kamu dua bertanya saya, meminta saya, masa itu saya sedang memuat naik buku saya. Dan mustahil untuk saya memuat naik separuh mengajar ini semua yang langsung tidak berkenaan dengan buku saya. Jadi pada masa itu juga saya telah menjawab kamu berdua bahawa sila tunggu sehingga saya habis memuat naik buku saya, barulah saya akan mengajar. Jadi jikalau kamu berdua sabar menunggu, masanya sudah sampai. Oke, saya pun sudah memuat naik 2 buah buku dalam YouTube channel saya, level 1 dan level 2. So sekarang kita ke sini. Coba memahami, coba mengikut saya. Prefixes, perkataan pre dalam bahasa Melayu, pra. Contohnya preschool, pra sekolah. Contohnya
pre-university, bahasa Melayu pra-university. Jadi yang pra ini maksudnya sebelum. Sebab itu preschool maksudnya kindergarten ataupun tadika. Dan pre-university ataupun pra-university itu STPM, tingkatan 6, atas dan bawah. Jadi atau bawah dan atas. So pre maksudnya sebelum ataupun di hadapan. So penerangannya groups of letters added in front of, di hadapan, words to change their meaning. Maksudnya bertukar selepas kita bertambah, kita menambah perkataan di hadapan. Contoh, apabila maksudnya not ataupun bukan, bukan ataupun tidak, kita gunakan in dan an untuk menandakan bukan ataupun tidak. Contoh, aktif menjadi inaktif. Kalau inaktif maksudnya tidak aktif. Happy, unhappy maksudnya tidak gembira. Oke, so kita gunakan in dan an untuk menunjukkan bahwa kita ingin menggunakan atau bermaksud tidak, ataupun kita ingin bermaksud bukan. Kedua, maksudnya secara salah ataupun secara tidak tepat. Contoh, ya, perkataan yang kita tambah di hadapan ialah miss. Contoh, misplace. Contoh, misprint. Kalau misplace maksudnya place wrongly. Place di sini bukan bermaksud tempat. Place di sini maksudnya meletakkan. Jadi meletakkan secara salah, salah tempat. Contohnya selalu kita letakkan di atas meja, tapi kita misplace. Mungkin kita ada seperti saya. Kadang-kadang saya ada banyak perkara di sini. Maka saya akan letak barang-barang saya di tempat yang saya tidak mimpi saya akan letak di sana. Jadi saya cari separuh mati, tidak dapat. Kemudian cari sampai putus asa, tidak mau cari. Kemudian seminggu dua kemudian jumpa. Waktu kita tidak mencari, dia tidak sendiri keluar, tetapi kita pergi ke tempat itu, rupa-rupanya di sini. Ataupun paling teruk kita cari kunci kereta ataupun kunci rumah. Ya, kita cari tidak ada. Lepas itu selepas sejam dua kita mendapati bahwa kunci itu tergantung di jari kita. Kemudian kita jalan sini, jalan sana, kita tengok tidak dapat. Misprint maksudnya print incorrectly, tidak betul. Waktu kita cetak salah. Oke, itu dipanggil misprint. Ini letak di tempat yang salah. Nomor 3, prefix sub. Sub maksudnya di bawah, under. Contohnya subway. Subway di Amerika Syarikat. Subway maksudnya sistem elektrik, sistem landasan kereta api di bawah jalan raya. So sebab itu kita panggilnya sub. Sub maksudnya bawah. So mungkin kita pernah melihat subway yang menjual roti, itu pun subway, tetapi itu nama, sebab itu huruf besar. Ini huruf kecil. Saya harapnya kelihatan seperti huruf kecil. Kalau tidak, salah sangka ya. Dan subsoil. Soil itu maksudnya tanah. Bukan sekeping tanah, tetapi tanah yang kita gunakan untuk menanam. So subsoil maksudnya lapisan tanah di bawah the surface level. Surface maksudnya di atas sekali. Jadi dia adalah di bawah bahagian atas. Surface, permukaan. So subsoil maksudnya tanah di bawah permukaan, tahap permukaan ataupun peringkat permukaan tanah. Di bawah permukaan tanah lah contoh. Nomor 4, prefix re.
dia membawa dua maksud. Number satu, back, balik ke kata asal, balik ke tempat asal, bukan ke tempat asal, balik. Number dua, dia bermaksud sekali lagi. Jadi contoh return, return maksudnya turn back, balik ke permulaan. Rewrite maksudnya tulis semula. Oke, so saya sudah mengajar 4. Mungkin ramai di antara kalian yang sedang duduk di hadapan saya, mungkin kamu sedang atau kalian sedang berpikir, tidakkah ia mempunyai formula seperti order of adjectives? Dalam bahasa Inggris kita tidak menggunakan perkataan formula. Kita menggunakan perkataan structure ataupun rules, peraturan. Ya, ini ada peraturan. Tetapi mengapa saya tidak bermula dengan peraturan? Sebab saya tidak mahu kamu fokus kepada peraturan. Prefix dan suffix adalah sama. Walaupun ia mempunyai peraturan, ia mempunyai banyak kekecualian. Contohnya able, A-B-L-E. Kalau saya mula dengan peraturan, saya cakap kalau nampak A, kita gunakan an. Atau kita menggunakan in. Saya sudah in, A. Contohnya A, kita gunakan in. So kalau saya cakap able, tidak ada inable, tetapi unable, tetapi disable. Faham? Sebab itu kita tidak menggunakan peraturan dahulu. Oke, saya menggunakan perkataan sendiri begitu. Dia keluar sendiri begini dulu. Lepas itu baru saya beri peraturan supaya kamu tidak terlalu fokus kepada apa yang kalian panggil formula. Tak boleh. Oke, tapi pasti saya akan tunjukkan juga. Oke. Jadi sini ada sedikit latihan, ya, di mana kamu dikehendaki untuk meletakkan in, an, miss, this, sub, dan re. Yang this ini saya tertinggal. Saya tidak tulis di sini, tetapi tidak mengapa. Dalam video yang seterusnya saya akan mengajar this. Kali ini saya tidak mengajar sebab saya tertinggal. Oke? Walau bagaimanapun di sini ada jawaban this. Kalian coba di rumah. Ini sangat mencabar dan sangat seronok juga. Dimana kamu akan coba untuk menggunakan perkataan in, an, miss, this, sub, dan re. Dan tengoklah sama ada kalian boleh mendapat jawaban yang betul. Sebab selepas video ini saya akan membincangkan jawaban untuk exercise ini dan saya akan mengajar yang baru. Oke, mungkin video yang ketiga saya akan mengajar kalian peraturannya ataupun formula. Yang untuk ini formulanya agak susah sebab dia ada banyak kekecualian. Seperti tadi able, A boleh digunakan untuk in, contohnya inactive. Tapi A juga boleh gunakan un, contoh unable. A juga boleh gunakan disable. So bagaimana? Kalau saya cakap begini dan begitu, tapi Dr. Lee cakap A itu untuk in, kenapa tiba-tiba keluar un, tiba-tiba keluar dis? So kita letakkan formula dahulu. Kita mendedahkan diri kepada banyak perkataan dahulu. Barulah kita boleh identify. Oh, kalau ini perkataannya begini. Oke? Macam tenses atau past tense bagaimana. Oh, walaupun kita cakap tambah ed, adakah semua tambah ed? Come menjadi came. Run menjadi ran. Bagaimana? So jangan kita jangan buat peraturan atau formula dahulu lah. Kita perkenalkan ini. Saya perkenalkan perkataan ini dahulu. Sebab itu saya tadi ada sebut orang yang
meminta saya untuk mengajar ini, saya rasa mungkin pendedahannya kepada bahasa ini agak mendalam. Sebab itu sebab ini bab ini untuk tahap yang lebih tinggi bagi saya. Buku saya mungkin 4 atau 5 baru saya mengajar order of adjectives and meaning. Tapi sebab dia sudah bertanya dan saya sudah bersetuju, maka saya dengan besar hati mengajar, tidak mengapa pun. Okey, baiklah. Setakat ini sahaja. Sila beri saya like, share dan subscribe. Dan jikalau kalian ingin membeli buku saya, level 1, level 2, level 3, I don't know when. Saya tidak berani cakap. So, level 1 atau level 2 bolehlah WhatsApp kepada saya. Dan untuk bulan ini, bulan Mei dan bulan Jun, saya ada sedikit masa lapang khusus untuk mengajar. So, saya bahagikan masa saya untuk buat ini, untuk buat itu. So, saya ada peruntukan untuk peruntukan masa untuk mengajar. So, buat masa ini, untuk bulan ini dan bulan Jun, saya mempunyai sedikit masa yang memang diperuntukkan untuk mengajar. Jadi jikalau kalian ada apa-apa ingin saya mengajar kalian atau kamu sendiri, bolehlah WhatsApp kepada saya dan saya akan mengajar. Mungkin penulisan, mungkin pertuturan, mungkin business English, mungkin percakapan biasa, mungkin syarahan, mungkin presentation dan lain-lain lagi. Jadi kamu boleh meminta saya untuk mengajar kamu secara dalam talian online. Kecuali kamu tinggal di Kluang Johor, maka bolehlah datang ke pusat tuition saya di Kluang untuk menghadapi saya dan belajar face to face. Kalau tidak secara online pun okey juga lah, bagi saya is okay. Alright. So buat masa ini saya di Kluang, sebab itu saya hanya boleh menawarkan face to face di Kluang sahaja. Okey, so bolehlah kalian WhatsApp kepada saya. Dan jikalau kalian inginkan saya untuk mengajar apa-apa selain dari order of adjectives, prefixes dan suffixes, kalian juga boleh meminta saya untuk mengajar di YouTube channel saya. Tapi jangan WhatsApp kepada saya. Kalian tulis dalam bahagian komen di YouTube channel saya. Saya baca semua. Okey, dan pada masa yang izinkan saya akan mengajar. Yang ini akan mengambil beberapa buah video. Mungkin lebih daripada 3. Sebab ada prefixes, lepas itu saya mengajar suffixes lagi. So itu memang mengambil masa. Okey, jadi sekian, terima kasih. Sila ingat untuk meletakkan like, share dan subscribe sebagai motivasi supaya saya boleh rajin sedikit. Kalau tidak, saya berasa kadang-kadang saya berasa malas. Okey, sekian, terima kasih.